Sodiya tokké Burori bopé Mising réngama nolu kala dung, Eni Mising len lutad, Didi Mising len lutad. Gíné 20 August dokké gíné 5 September dopé Mising réngam turyarnam légang, duyarnam légang mimak mola gíné Loyit Anjana Pegu kap omiti dokké mingmang Ancholik TMPK omiti lokké gerdom namlok Mising Swayatto Sakito Porikod lokké kadom sunamlok mingmang Kotalguri Khelpathar do Loyit Anjana Pegu Football Cup 2025 dé ager tarungém gerropka émna ngolu kinna dung. Sé ager taru sé Mising réngam légang mimak mola Loyit pé sigéla gíné Anjana Pegu ké amindém duyar monam légang ager tarungé. Sémpiné ager tarung kírídé Mising réngam lokké opín agom dírbí kírídém turyar dopé duyar dopé ayang soruki ribiki ringabdak. Sémpiné ager tarung kírídé Mising réngam légang mimak mola Loyit pé sigéla gíné Anjana Pegu ké doyingém gom kinyartíl duyé émna ngolu kinna dung. Sémpiné ager tarungém Mising Autonomous Council TMPK kírídé gerrop títoka émna ngolu Eni Mising len lutad, Didi Mising len lutad lokké asina séngém séglíkdung. Siloké sé lutad sém lubito Eni Mising len lutad, Didi Mising len lutad lokké lutad tíkumné ajoné. Sodiya tokké Burori bopé Mising réngama katíla dulangka nolu, Eni Mising len lutad, Didi Mising len lutad ngolu lubitíyé sémpiné Mising réngam lok lutadém. Didi Mising len lutad, Eni Mising len lutad ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.